dev lawm os kuv tej me poj niam, es hnub no niam kho kho kuv siab os. Kuv thiaj li yuav los muab txoj me dab neeg ntawm no sau coj los tso rau saum huab saum cua no, es xa seb koj puas hnov. Es yog koj hnov no los thov koj ho pab kaum like kaum share los yog subscribe rau kuv thiab, es kuv thiaj li tsis kho kho siab os Hmoob tej me poj niam. Es nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Es kuj yog tias tau ib lub sij hawm ob niaj peb hnub no los kuj mus cog cog pob kws, thiaj li tsis los khoom tso dab neeg tso rau saum huab saum cua no rau nej. Hnub no los kuv kuj yuav los tso txoj me dab neeg mob siab tu siab ntawm no. Kuj yog muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Los Tsuas ntawd lawv kuj tau xa tuaj kom kuv pab muab tham rau nws no. Es nyob li txoj no los yog koj txoj los ntag na tus me phooj ywg uas yog tus kwv tij. Es yog tias nej leej twg ho hnov lawm no los thov pab nias like los yog kom share subscribe pub rau kuv. Es nyob li txoj ntawm no los txawm kuv yuav ho muab tham tau ua tab ua tauv los yog qhov twg tsis yog tsis zoo no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv thiab, es kuv thiaj li yuav paub muab kho kuv ib tsoom me phooj ywg. Es kuv ntiaj teb lub neej lwj siab muaj lus ua tshauv ntau. Nyob rau lub me caij nyoog os ntev ntev puag thaum ub ntawd, kuj tau muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug, nkawd kuj tau los sib tham ntshe twb thaj tsam li ib ob lub nyuag xyoo ntawd lawm. Tus hluas nraug ntawm no nws kuj yog ib tug tub loj siab ntshua, tes taw ncej pab puv ceg ris ho zoo nraug ntxiag xwb thiab ntag. Tiam sis tus hluas nraug ntawm no nws txoj hmoo tsis muaj, nws kuj thiaj li tau plam nws tus me hluas zoo nkauj ntawd mus rau luag lawm. Es peb yog ib tug txiv neej yawg ces thaum yus tham tau tus hluas nkauj twg zoo lawm es leej twg tuaj muab zij mus ua poj niam los yog leej twg tuaj muab yuav lawm, yus lub me siab os mob tshuav tawg os. Yus yog ib tug txiv neej yawg lawm leej twg los yeej yuav ntsib txoj kev ntawm no xwb. Es nyob li tus me hluas nraug yog tus me kwv tij ntawm no los kuv kuj yuav tsis muab nws lub npe sau rau hauv no thiab. Kuv kuj yuav muab nws lub npe tis ua ib lub npe txawv los yog ib lub npe tshiab rau hauv txoj me dab neeg ntawm no. Tus hluas nraug ntawm no nws kuj tau hais tias kom kuv pab muab nws lub npe tis hu ua Tshooj no xwb. Tus hluas nkauj no los kom kuv ho pab muab nws lub npe tis hu ua Ncoom no. Nyob li Tshooj thiab Ncoom nkawd kuj tau yog ob tug hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub los tau ob lub xyoos. Ces muaj ib hnub Tshooj nws yog ib tug tub, yog ib tug tub txawj txawj qeej. Ces Tshooj nws txawm hais rau Ncoom hais tias, Ncoom, hnub no koj nyob tsev es koj nrog koj niam lawv rau rau siab ua teb, es muaj ib tug ntxhais nws nyob rau sab zos rau sab nraud, lawv yuav hais kom kuv mus tshuab qeej xa nws mus ua neej no. Es cia koj nyob koj, kuv mus li ib ob hnub ke ntawd kuv mam los, txoj kev los deb thiab. Ces Ncoom nws kuj tau hais rau Tshooj hais tias, Tshooj, koj mus no ces mus maj maj rov qab los nawb mog. Tshooj los nws kuj tau hais rau Ncoom tias, Ua li ntawd Ncoom. Ces Tshooj nws txawm nthos nqaus nws rab qeej tuaj mus lawm lauj thaum no. Ces Ncoom nws tuaj mus ua teb, ces kuj tau muaj ob tug hluas nraug los yog ob tug Hmoob kuj tau tuaj muab Ncoom zij tom tuag kev lawm lauj. Thaum no Tshooj mus ua Tshooj ob txiv qeej tshuab qeej rau lawv tus ntxhais mus ua lub neej os, Tshooj twb tsis paub hais tias lawv twb tuaj muab Ncoom zij mus ua poj niam lawm. Es thaum Tshooj los txog tsev xwb, Tshooj niam thiab Tshooj txiv nws thiaj li tau hais rau Tshooj hais tias, Me tub Tshooj, koj mus tshuab qeej ntev ntev lawm es koj tus me nkauj Ncoom es lawv twb tuaj muab zij mus ua poj niam lawm. Thaum no lauj, Tshooj nws kuj tsis ntseeg, nws thiaj li tau dhia tuaj mus txog rau ntawm Ncoom lawv lub tsev. Nws kuj tau nug rau Ncoom hais tias, Ncoom, ua Ncoom niam, es nkauj Ncoom nws mus dua twg lawm? Ob, me tub Tshooj, koj mus ntev ntev, lawv twb tuaj muab tus me nkauj Ncoom zij mus ua lawv poj niam lawm. Ob, nkauj Ncoom niam, ua cas nkauj Ncoom nws tsis xav yuav kuv los yog nws tsis hlub kuv es nws tsis qhia kuv xwb? Es hnub no nws mus yuav txiv lawm los kuv thiaj li tsis tu lub siab os. Es Tub Tshooj Nkauj Ncoom quaj quaj nws hais tias kom koj los koj tsis txhob tu siab. Nws twb taij taij kom neb sib yuav los koj twb tsis kam yuav nws. Koj sib hais tias tos xyoo puav xyoo puav no xwb ces nws twb ua ib siab mus lawm thiab os. Ob, thaum no Tshooj nws kuj hnov dheev Nkauj Ncoom niam nws hais tej lus li no poob nroos xwb ces Tshooj nws kuj xav zoj tias ub, ntshe kuj yog tim nws thiab. Es Nkauj Ncoom thiaj li tau tu tu siab, Nkauj Ncoom nws thiaj li tau mus yuav txiv lawm. Ces Tshooj kuj tsis pom qab txiav txim siab li cas lauj. Ces Tshooj nws kuj tau khiav los nyob rau pem nram Tshooj los lub tsev. Ces twb los tau li peb hnub tom qab ntawd, lub sij hawm thaum no mas cov xov tooj uas nyiam no, peb kov kov ntawm no los nws kuj muaj lawm thiab. Ces Ncoom nws thiaj li tau khaws nkaus nws lub xov tooj hu tuaj rau Tshooj, nws txawm hu nrov luj leb tuaj txog ntua rau Tshooj lub xov tooj ntawd lauj. Thaum no Tshooj txais nkaus yog Ncoom tus me xov tooj los yog tus me xov tooj lawm ntag lauj. Ces Tshooj nws kuj tau teb tias, Muaj dab tsi Ncoom? Ncoom nws kuj tau hais tias, Tshooj, kuv thov txim koj uas kuv ua tsis tau li wb tej lus cog tseg txoj kev hlub ob lub xyoos dhau los, ces cia muab tso pov tseg nrog lub kua muag mus xwb. Koj tsis txhob txhawj kuv, kuv twb mus tau tus hlub hlub kuv lawm. Ub, thaum no Tshooj hnov mob Tshooj lub siab cuag yuav tawg xwb. Ces Tshooj nws kuj tau tias, Ncoom, kav liam, kuv yeej paub hais tias koj tsis kam yuav kuv, koj tsis txhob ntshai, kuv los yeej tsis yuav koj thiab. Es cia koj thiab kuv wb los cia ua nkauj muam nraug nus xwb ntshe yuav yog zoo dua. Ub, thaum no Tshooj los nws kuj hais tau teb cov lus tu tu siab li no mus rau Ncoom lauj. Ces Ncoom nws kuj los mob siab, nws kuj tes quaj zuj zuav lawm xwb tiag tiag lauj. Thaum no lauj, nkawd tham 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 xov tooj tib nyuag pliag ntawd ces Ncoom nws txawm muab nws lub xov tooj tua kiag lawm. Ces thaum no lauj, Tshooj tes lub siab mob tshuav tawg lawm xwb. Ces Tshooj nws kuj tau nyob li ntawd los mus tau li ib lub nyuag tog li tom qab ntawd nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau pem nram lawv lub zos uas Tshooj mus ua txiv qeej ntawd ntag ntau na. Ces Tshooj nws kuj tau mus tham tham li tau peb plaub tsib nyuag hmo ntawd xwb no los mas, ces Tshooj nws kuj tau mus yuav los ua Tshooj tus me poj niam lawm. Ces thaum Tshooj twb yuav Tshooj tus me poj niam los muab tau tib tug me nyuam tub uas yog ib tug tub zoo zoo nraug li ntag. Ces thaum no ua cas ho muaj ib tug kwv tij nyob rau pem nram Ncoom lawv lub zos uas yog Ncoom tus txiv lawv lub zos. Ces nws kuj tau tuaj txog hauv Tshooj lawv lub zos ces nws txawm tuaj hais rau Tshooj tias, Ub, npawg Tshooj, koj tus me qub hluas nkauj tus thaum ub niam siab phem phem tsis yuav koj ntawd, ub, nws tus aib txiv mas tsis hlub nws kiag, nws tus aib txiv muab nws ntaus ntaus xwb os. Hnub twg yog koj khoom no koj sim tuaj mus saib seb. Ub, thaum no Tshooj nws kuj tau tias, Ub yog, niam siab phem phem li ntawd niam twb tsis hlub kuv, dag kuv los tau li ob lub xyoos no xwb twb tsis kam yuav kuv, kav liam nws os. Ub, koj yuav tsum tau tuaj mus saib, tam sim no niam aib txiv tsis hlub kiag os, niam ceb muag zees os, zoo nkaus li tus me poj ruam lawm xwb. Ub, thaum no Tshooj los nws kuj xav tsis tag, nws kuj tau teb rau tus npawg ntawd tias, Ua li ntawd, cia kaj ntug nag kis yog khoom no cia kuv mam tuaj mus xauj seb zoo li cas lawm. Ces los tau li ob hnub ntawd Tshooj nws kuj tau tuaj mus xauj. Cas nws thaum nws tuaj mus txog ntua ntawm Ncoom lawv lub rooj vag uas yog yuav nkag rau hauv Ncoom lawv lub tsev, ua cas tseem pom Ncoom tus txiv tawm nqa tib lub tsho khuam rau ntawm xub pwg, tab tom tawm yuav tuaj mus ua si los xyov nws yuav tuaj mus ntawm dab tsi. Ces txawm pom Ncoom nqa ib kawm khaub ncaws thiab Ncoom puag tib tug me nyuam ntxhais, ces muag los txog ntua ntawm qhov rooj lauj. Ncoom nws txawm tias, Koj txiv, koj yuav mus dab tsi os? Ncoom tus txiv nws thiaj li tau hais rau Ncoom tias, Kuv yuav mus dab tsi los kav liam kuv, nyob no saib vaj saib tsev kom zoo na. Ib ntsis kuv los txog yog dab tsi tseem ploj thiab kuv yeej yuav xav kom neb niam tub ntawm neb tsaus muag kiag xwb ntag. Ub, thaum no lauj, Tshooj nws nyob rau ntawm lub rooj vag hnov, ua rau nws lub kua muag los los thiab, tiam sis nws kuj xav tias, Kav liam, tsis txhob mus tab kaum, vim tias tam sim no ib dag los luag poj, ob dag los yog luag sev xwb. Ces yus tseem mus thab thiab, lawv yuav muab yus khi los yog muab yus nplua nyiaj xwb ntag lauj. Ces thaum no Tshooj nws kuj tau ua ib siab rov qab los rau pem tom Tshooj lawv lub tsev lawm. Es tsis ntev xwb twb hnov hais tias Tshooj tus me qub hluas nkauj ntawd nws kuj tau me poj nrauj los lawm. Ces Tshooj os nws hnov zoj, nws kuj paub hais tias zaum no Ncoov nws kuj ua poj nrauj los lawm thiab. Ces muaj ib hnub Tshooj nws thiaj li tau tuaj mus ntsib Ncoov rau pem ib lub vos hav. Ces Tshooj nws txawm hais rau Ncoov tias, Ncoov, sib ncaim tas no es nyias laus nyias laus, tej niag lus yav tag los tes twb tsis xav muab hais lawm. Es yog yuav muab hais los no niag xu xu lub siab li os. Tiam sis nkauj nraug zoo npaum koj thiab kuv no, koj cia li dag kuv es koj cia li khiav mus yuav luag lawm xwb, koj tsis qhia kuv. Hnub no koj paub lawm hais tias qhov koj tsis xaiv kuv nws zoo li cas lawm. Ncoov nws thiaj li tau hais rau Tshooj tias, Tshooj, yav tag los ntawd xwb koj tsis txhob tu siab. Tam sim no kuv lub neej nws puas lawm, kuv twb yog ib tug poj nrauj los yog ib tug poj ntsuam lawm xwb. Koj yog ib tug txiv neej yawg muaj lub siab dawb paug ua ib tug txiv tsev zoo. Koj lub neej nws twb ntseg twb sawv lawm es koj kav tsij rau siab mus npaj koj lub neej, mus ua koj lub neej kom ntseg. Ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj txog. Ces Tshooj thiaj tau hais tias, Ncoov, koj puas nco qab lub me sij hawm ob lub xyoos yav tag los, uas yog ob lub xyoos dhau los ntawd, koj thiab kuv wb sib sib hlub os. Kuv puag koj rau hauv kuv xub ntiag, wb mus zaum rau pem tod nej lub ntug pas ntses. Wb mus zaum ntawd lub me roob zeb siab siab es koj hais rau kuv hais tias, txawm yuav tsawg xyoo los yog tsawg tiam koj yeej yuav hlub kuv, koj yuav tsis khiav kuv mus yuav luag. Tiam sis xav tsis txog tias hnub kuv mus tshuab qeej, xa lawv tus ntxhais mus ua neej xwb es koj niam khiav kuv mus yuav txiv lawm. Tej lus koj hais rau kuv nws yeej tsis muaj tseeb puas yog? Ob, thaum no Ncoov nws paub tias Tshooj yuav hais cov lus yav tag los tuaj xwb ces nws cia li sawv khiav. Ces Tshooj saib lub thaum no Ncoov nws khiav mus lawm, ces Tshooj nws kuj kav liam. Ces Tshooj nws thiaj li tau rov qab los tsev lawm, ho Ncoov ces mob nws lub siab heev os, vim tias thaum ntawd twb tsis yog nws xav khiav ntawm Tshooj mus, es lawv tuaj muab nws nyiag zij lawm xwb es thiaj ua rau Ncoov mob mob nws lub siab. Zaum Ncoov ces lub plawv os, lub siab os mob khi rhe os, tshuav tawg, tshuav tawg os, Tshooj twb tsis paub. Tshooj nws ces rau rau siab mus ua nws lub neej. Nyob li ntawd Ncoov nws los nws tus ntxhais thiab nws ces ua lub neej os txom txom nyem os, tsis muaj tus hlub li lauj, tsis muaj txiv los qhuab los ntuas ces thaum no Ncoov nws kuj ua ib siab lawm. Nyob li ntawm Tshooj los nws kuj mus ua nws lub neej, twb los tau li ob lub niag xyoo lawm los mas. Ces thaum no Tshooj nws kuj tau tuaj mus ua teb, ces Ncoov nws kuj tau tuaj mus ua teb thiab. Tshooj nkawd kuj tau tuaj rov qab tuaj mus sib ntsib dua ib zaug. Ces Tshooj nws kuj mus lauj, Ncoov mas nws ua lub ntsej muag dub nciab os, tsis ntsia Tshooj hlo. Nws txawm ncaim kiag ntawm Tshooj los mus xwb ntag, tiam sis Tshooj tav kiag Ncoov ke. Tshooj txawm hais rau Ncoov tias, Ncoov, tos ib nyuag pliag, kuv nrog koj tham ib nyuag pliag tso mas. Ncoov nws kuj tau hais rau Tshooj tias, Tshooj, koj tsis txhob ua li no rau kuv, tsis txhob tav tav kuv kev li no. Tsam ib ntsis koj poj niam paub no koj poj niam ho yuav tsis txaus siab los yog ho yuav tuaj muab kuv cem thiab. Ob, Ncoov, koj tsis txhob txhawj, kuv poj niam nws twb tsis tuaj. Koj puas paub tias sib ncaim tau ob lub xyoos peb lub xyoos tav ntuj no, tseem nco koj heev os, lub siab ces lam yuav poj niam lawm xwb, es yeej tseem nco nco koj li os. Koj tsis paub hais tias txij hnub koj mus yuav txiv ntawd lawm, kuv mus tshuab qeej los, kuv cia li los tias hnov koj niam tias lawv tuaj muab koj zij lawm. Es yog tias hnub ntawd kuv lam paub tias tus neeg twg yog tus zij koj ces ntshe kuv twb tuaj muab nws tua tuag kiag lawm ntag, mob kuv lub siab tshaj plaws li. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, koj niam mus koj, kuv niam mus kuv. Yog tias thaum ntawd kuv lam tos tau no ntshe kuv tos koj, cia luag tso koj los kuv mam li yuav koj xwb os Ncoov. Tiam sis zaum no es nws twb tsis zoo li puag thaum ntawd lawm es tsuas yog yus xav xwb os Ncoov. Es yog koj kam no ces ib chim kuv nyiag kev tuaj ntsib koj nawb mog. Ob, thaum no Ncoov no nws kuj tias, Tshooj, koj tsis txhob ua li ntawm koj. Koj twb muaj koj lub neej lawm, koj kav tsij mus hlub hlub koj tub koj sev koj poj niam xwb. Ntawm kuv ces cia tso tseg li no xwb Tshooj. Ob, thaum no Ncoov los Ncoov kuj tsis kam thiab lauj. Thaum no ces Tshooj nws kuj kav liam lawm. Ua cas Tshooj los nws kuj niaj hnub os tuaj mus nyiag kev, tuaj mus ntsib Ncoov, ces Ncoov nws kuj tau los ua ib tug poj nrauj nyob li ntawd los tau li ob lub niag tog xyoo ntawd lawm ntag no, lawv hais na. Ces Ncoov nws kuj rov qab tau mus yuav dua tib tug txiv uas yog ib tug yawg ntsuag nyob rau lub zos puag nram ub puag sab ntawd lawm thiab lauj. Thaum no lauj, Ncoov nws thiaj li rov qab tau mus yuav dua nws tus txiv tshiab ntawd lawm. Thaum no Tshooj nws kuj rov paub tias Ncoov nws mus yuav txiv lawm ces Tshooj kuj nrog Ncoov zoo siab thiab. Ces Ncoov lawv tuaj zeem os kwv tij los yog zeem neej tsa ces Tshooj nws kuj rov mus nrog lawv haus cawv uas yog tuaj mus ntawm Ncoov lawv tog niam tais ntawd thiab ntag no hais na. Ces Tshooj nws kuj tau tuaj mus khi ob txog hlua, nws kuj hais rau Ncoov hais tias, Ntuj, kuv me nkauj Ncoov, yug los ib tiam wb twb tsis sib tau. Txawm yog ua pes tsawg tom neej los ntshe yeej zoo li qub xwb, tiam sis hnub no ib dag koj yog luag poj, ob dag koj yog luag sev lawm ces mus no rau siab ua koj lub neej, es tsis txhob zoo li yav tag los lawm es luag thiaj li xav hlub koj me nkauj Ncoov. Ob, thaum no Tshooj nws tuaj mus hais li rau Ncoov na. Tshooj nws kuj tuaj mus hais li rau Ncoov tag, ces lawv kuj tau li rov qab los mus tag lawm lauj. Thaum no Tshooj ces nws mob nws lub siab twj ywm os nyob rau hauv siab. Nws tes hnub twg tuaj mus ua teb los niaj hnub seev os txog Hmoob tej me poj niam xwb tiag no lauj. Niaj hnub tuaj mus teb ces nqa rawv rab me qeej os, tshuab qeej taug kev mas niam tshuab zaj me qeej kho siab kiag kiag xwb. Tshuab zaj qeej twg los niam tshuab hais tias, Ntuj ntuj, Hmoob tej me poj niam, sim neej no ua ib sim nkauj nraug tsis sib tau. Koj niam mus yog luag poj, kuv niam mus yog tag luag ib tug txiv tsev twb tsis sib tau. Es nyias ua nyias lub neej kom ntseg nawb mog, tsis txhob cia ua kom kuv txaj muag rau koj, koj txaj muag rau kuv. Kav tsij rau rau siab nyias ua nyias lub neej xwb nawb mog. Ob, Tshooj ces niaj hnub tuaj mus ua teb os, niaj hnub tshuab nws rab me qeej, kho siab zim tuaj mus xwb ces lawv cov Hmoob laus yog cov txwj laus txawj nploog qeej ntawd ces ua cas lawv nploog Tshooj cuab Tshooj rab qeej tiag mas tshuab, niam tshuab txog txoj niag me kev nkauj nraum, me kev nkauj pleem puag thaum ub ob lub xyoos dhau los, nws tus me qub hluas nkauj thiab nws nkawd tsis sib tau. Nws niam muab tshuab tshuab ua ib txoj me dab neeg ntawm no. Ces Tshooj nws kuj tau tuaj mus ua teb ces twb los tau li thaj tsam uas peb sau sau peb tej niag qoob loo los yog peb tej niag nplej ntawd no los mas hais na. Ces Tshooj lawv kuj tuaj mus sau nplej. Ces ua cas thaum no lawv kuj hnov hais tias Ncoov nws kuj tau yug me nyuam lawm thiab, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, nws yug tau nws ib tug me nyuam uas yog ib tug me nyuam ntxhais thiab no. Ces Ncoov nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm no thiab. Ces thaum no lauj, Tshooj nws kuj hnov li ntawd tiam sis nws kuj tsis pom qab ua cas os, ces Tshooj nws kuj tau cia li xwb. Ces Ncoov nws kuj tau tag lub neej txoj sia li ntawd lawm ces tshuav nws ib tug me nyuam mos mos liab. Ces thaum no lauj, tus txiv tshiab nws kuj tau hais tias tus me nyuam mos liab ntawd tes yog nws tug ces nws yuav yug, tiam sis yog Ncoov tus me nyuam hlob uas yog mus yuav tus txiv thib ib ntawd yug ne ces nws yuav tsis yuav. Ces nws yuav muab xa tuaj mus rau tog niam tais, tiam sis niam tais los lawv kuj muaj lawv me tub me nyuam txaus txaus lawm ces lawv kuj tsis yuav thiab. Ces Tshooj nws hnov li no, ces Tshooj los kuj yug tsis muaj me nyuam los nws kuj yug muaj ib tug tub xwb ces nws kuj tau mus tos Ncoov tus me ntxhais uas yog tus me ntxhais hlob ntawd los nrog Tshooj lawv nyob. Ces Tshooj twb mus tos tus ntxhais hlob ntawd los nrog Tshooj lawv nyob. Tshooj lawv twb los tu tu los yug ua zaub ua mov rau nws noj, nws twb loj loj lawm. Ces Tshooj nws kuj tau nta cuab nta yim rau tus me ntxhais ntawm no nws mus ua nws lub neej lawm. Es nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Nyob li txoj me ntawm no los kuv kuj ho muab tham ib nyuag chim ib nyuag pliag ntev zog no lawm thiab. Es yog tias nej leej twg ho tseem nkag los tshiab tshiab rau kuv tshooj no los, thov pab nias like, nias share los yog subscribe pub rau kuv, es txham rau qhov kuv tso txog twg zaj twg los peb thiaj li tau mloog ua kev lom zem. Es kuv thov ua koj tsaug ntau ntau thiab tus me kwv tij. Koj txoj me dab neeg ntawm no los nws kuj yog ib txoj me tus tu siab heev li thiab. Tiam sis niag kuv ho tseem los kawm piav dab neeg tshiab tshiab no xwb thiab ces kuv kuj ho muab tham tau ua tab ua tauv, twb tsis tshua zoo mloog thiab thov kuv ib tsoom me phooj ywg, nej ho zam lub txim thiab qhov twg tsis zoo no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv, es kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog tso dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Es kuv ntiaj teb lub neej lwj siab channel muaj lus ua tsaug ntau.